matin du grand jour, lui, sentinelle, soit au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Les gardes sur la muraille nous l'ont dit, entendez-vous, au loin grande la bataille, tout est sombre autour de nous. La nuit passe, le matin du grand jour, lui, sentinelle, soit au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Point de repos, de relâche, racheté de l'Éternel. Travaillez à votre tâche, car Jésus revient du ciel. La nuit passe, le matin du grand jour, lui, sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Seigneur éternel, Dieu, toi fois saint, merci pour ta parole. Merci pour ta parole, Seigneur, qui sert de boussole. Je ne m'arrêterai jamais de le dire parce que c'est ce qu'elle est. C'est grâce à elle que j'arrive à rester éveillé en toutes circonstances. Merci Seigneur, merci Papa. Béni soit ton Saint-Nom pour cette parole vivante et efficace que tu mets dans la main de tes serviteurs et servantes. Merci Seigneur, à toi soit toute gloire au siècle des siècles. Amen. Sentinelle, vigilante, qu'en est-il donc de la nuit? Dis à l'âme somnolente que déjà le matin, lui, la nuit passe, le matin du grand jour, lui, sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Les gardes sur la muraille nous l'ont dit, entendez-vous, au loin grande la bataille, tout est sombre autour de nous. La nuit passe, le matin du grand jour, lui, sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Point de repos, de relâche,
tâche, rachetée de l'Éternel. Travaillez à votre tâche, car Jésus revient du ciel. La nuit passe, le matin du grand jour, lui. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Chers amis dans le Seigneur, bonjour. Que la paix de Dieu soit sur vous toutes et tous. Comme une ville forcée sans muraille, ainsi est l'homme qui n'est pas maître de lui-même. Proverbe de Salomon, chapitre 25, verset 28. Nous pouvons nous demander s'il pourrait y avoir dans notre vie des intrus qui empêcherait l'épanouissement des caractères divins exprimés dans notre vie. Dans l'Antiquité, les murailles d'une ville la protégeaient contre une invasion ennemie. La moindre ouverture dans un mur exposait toute la ville à une attaque. Beaucoup de proverbes portent sur la maîtrise de soi. Si tu trouves du miel, n'en mange que ce qui te suffit, nous dit le sage au chapitre 25, verset 16. La maîtrise de soi est un fruit de l'esprit qui nous empêche de céder à l'impatience, à l'amertume, à la cupidité et à d'autres nuisances susceptibles d'envahir et de détruire le jardin de Dieu et ses fruits dans notre vie. La maîtrise de soi constitue une étape d'esprit saint qui nous pousse à colmater les trous dans les murs de notre vie. En fait, dans le même chapitre 25 de Proverbes, nous avons pas moins plutôt que 9 comparaisons. Chacune d'elles commençait par « comme » à partir du verset 11. Quand j'inspecte le périmètre de ma vie, il m'arrive parfois d'y trouver des trous. Ils peuvent me rendre vulnérable. Ils sont susceptibles de céder constamment à la tentation. Je pense que cela devrait être la même chose pour chacun de vous. Nous avons besoin de la maîtrise de nous-mêmes, ou tout simplement de la maîtrise de soi divine pour nous prémunir contre de tels intrus. Ainsi nous demandons au Seigneur de prendre notre vie dans ses bras. Ma vie dans tes bras, ô Jésus, tendre ami, car de toi jaillira la seule source de vie. Porte-moi dans ma foi, quand ton amour sera, ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, roi divin.
c'est la mort en esprit, de l'humain, inhumain. Mais je t'ai rencontré et ma vie a changé. Tu m'as ressuscité, libéré. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, roi divin. Quand je t'ai rencontré, toute ma vie a changé. Tu m'as ressuscité, libéré. Prends ma vie dans tes bras, Seigneur, prends-la, Seigneur, prends-la, je t'en supplie dans le nom de Jésus. Prends-la, Seigneur, prends la possession de ma vie. Merci, Papa. Frères et sœurs et amis, avez-vous déjà essayé de voir quelques trous dans le mur de votre cœur? En quoi le fruit divin de la maîtrise de soi pourrait-il protéger votre vie contre de tels intrus? Adorons le Seigneur. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous ne saurions ignorer la présence d'intrus spirituels en nous. Le sachant, nous prions dans le nom de Christ de faire croître en ton peuple, ô Dieu, le fruit de la maîtrise de soi, de manière à nous protéger contre ces intrus-là. Ces intrus-là, Seigneur, peuvent constituer de sérieux handicaps dans notre marche spirituelle. Tu le sais, Papa. Alors, préserve-nous de leurs tentatives d'attaque. Préserve ton peuple, Seigneur. Fais-nous cette grâce et aide-nous à débusquer leur apparition avant même qu'ils se développent et envahissent notre cœur. Merci infiniment, très cher Père. Merci pour ton intervention en amont et ta protection. Qu'à toi seul le vrai sage. À Jésus-Christ au Saint-Esprit soit toute gloire au siècle des siècles. Amen et amen. Que ta grâce coule sur moi, que ton onction m'envahisse. Jésus, mon roi, je viens à toi, j'ai besoin de toi. Que ta grâce coule sur moi, que ton onction m'envahisse. Jésus, mon roi, je viens à toi, j'ai besoin de toi. Vois ton réveil dans ma vie, envoie
serviteurs, des disciples. Prière. Seigneur, nous voulons t'aimer et te servir, t'aimer et te servir. Nous ne voulons pas des richesses du monde, mais nous voulons voir la gloire de Dieu dans notre vie. Nous voulons t'honorer et te servir, faire ta volonté et non la nôtre. Seigneur, pardonne-nous et sauve-nous. Fais-nous grâce et agis en nous. Les systèmes des hommes nous corrompent et nous entourent. Toi seul, tu peux nous préserver et nous libérer. Toi seul, tu peux faire de nous ce que tu veux. Toi seul, tu peux mettre en nous la crainte et l'amour qui te conviennent. Fais de nous ce que tu veux. Amen. Israël, confie-toi en Dieu. Il est ton seul salut. Seigneur, nous avons été créés pour te louer et t'honorer, pour chanter et glorifier ton nom, pour remplir ta maison d'un parfum de bonne odeur, pour t'exalter et refléter ta gloire. À jamais nous te célébrerons, à jamais nous te servirons dans ton temple. Que ta grâce soit sur nous, Seigneur, toi qui nous as rachetés, que ta force soit sur nous pour nous faire vivre. Conclusion, au milieu de la tristesse, loue ton Dieu. Au milieu du malheur, loue ton Dieu. Au milieu de l'adversité, loue ton Dieu. Un poids éternel de gloire. Même en riant, le cœur peut être triste. Et la fin de la joie, c'est le chagrin. Il vaut mieux le chagrin que le rire, car par la tristesse du visage, le cœur devient joyeux. En effet, la tristesse qui est selon Dieu produit une repentance à salut dont on ne se repent jamais, tandis que la tristesse du monde produit la mort. Proverbe 14, verset 13, Ecclésiaste 7, verset 3, 2 Corinthiens 7, verset 10. Amen. Seigneur, nous voulons t'aimer et te servir, t'aimer et te servir, t'aimer et te servir. Toi seul, tu peux faire de nous ce que tu veux. Toi seul, tu peux mettre en nous la crainte et l'amour qui te conviennent. Israël, confie-toi en Dieu. Il est ton seul salut. Il est ton seul salut. Seigneur, nous avons été créés pour te louer et t'honorer, pour chanter et glorifier ton nom. Au milieu de la tristesse, loue ton Dieu. Au milieu du malheur, loue ton Dieu. Au milieu de l'adversité, loue ton Dieu. En effet, la tristesse qui est selon Dieu produit une repentance à salut dont on ne se repent jamais. Un poids éternel de gloire. Seigneur, nous voulons t'aimer et te servir, t'aimer et te servir, t'aimer et te servir. Un poids éternel de gloire, Seigneur, nous voulons t'aimer et te servir, t'aimer et te servir, t'aimer et te servir. Un poids éternel de gloire,
que vous soyez et quel que soit l'endroit où vous viviez, je souhaite que la bénédiction du Seigneur vous accompagne. Bonne journée en Christ. Amen. L'Éternel